We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos, maray na hapon, mga kapuso. Uninan, Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula sin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod nin mga bareta ang mayong pikikilingan, mayon in pigpo protehiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Ako po si Jesse Cruzan. Nagkasiribot ang mga otoridad makalis magsakat ang sarong babae sa Oragon Monument sa kasentruhan kan syudad ni Naga. Kanakasakat na, hinuba pa kay ni ang sa iyang pangitas na bado kung kaya mas nahandal ang mga tao sa merkado. Makalis ang pirang minutong pakikipagulay, napababa man giraray ang nasambita ng babae. Sigun kaya na Mel Vargas, Pamayukan City Social Welfare and Development Office, dahil subot makaulay ni tultol ang babae, alagad na pag-araman na taga-Pulanggi Albay ini. Tulos man subot na dinara sa Don Susan Rodriguez Memorial Mental Hospital sa Kadlan, Pilica, Marina Sur, ang nasambitan na persona para sa maninigong disposisyon. Mga nakalaylay na kable ng kuryente asin telco sa syudad ni Naga, nagkausa ng danyos sa mga motorista. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse, naging kausa kan aksidente ang mga nakalaylay na kable kan telco companies sa may rotonda kan syudad ni Naga. Sarong truck ang nadaniran makalihis maglaylay ang nagkaper ang wire kan telco companies sa may parte kan rotonda sa Concepcion Pequeña, Naga City. Sigun sa driver kan nasambitan ng truck, gikan siya sa Bulacan asin pasiring sa Matnog, Sorsogon. Alagad pag-abot sa nasambitan ng lugar, dahil niya subot na risaan mga wires na nagsaabit sa lunadan hulit ang madiklom. Ito talaga napansin kasi sabi eh. Sigun kay Police Major Jabesh Napolis, Station Commander kan NCPO Station 2, apuera sa nasambitan ng truck sa runglo na din pasubuot, anadan niran kan mga wires, kung sa'y napasa pa ang side mirror kaini. Balian ma'am, yung may dumaan na ano ma'am, isang 16-wheeler truck ma'am. Kumbaga yung kable ma'am, hindi naman talaga siya naglaylay ma'am. Masyado lang talaga mataas yung truck na duman. Nagpatanid man si Napolis sa mga driver kan darakulang lunadan na maglikay, urog na sa parteng ini kan tinampo. Nganing malikayan ang mga aksidente. Mientras tanto, nilinaw man ni Riner Bukay kan Kasoreco dos na bako sa indaan na sambitan ng linya, kundi pagsasadiri subuot inikan telco companies. Alagad si indaan ang nagresponde, nganing malikayan ang aksidente. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad dapit sa insidente, mantang pigaaran pa kung may dapat panimbagon sa nangyari. Balik sa imo, Jesse. Jos Mabalos, Jessica. Namatayan ang trapiko sa Rotonda Concepcion, Pequeña, Naga City bandang alas 11 kasubagong aga makalis para mientras na bagatan kan otoridad. Inihuli sa nangyaring pagliyab kan linya ng kuryente sa nasambit na lugar. Tulos manining na respondihan kan BFP as inideklarang fire out. Na-report naman subot ini sa Kasureco 2. Sigun man kay Riner Bukay o Riner Bukay tagapagtaram kan Kasureco 2, nasalasa na subot ang nakabitan kan linya kan street lights kun kaya nagkalayo ang wire. Alaga tulos man subutin ng naaksyonan kanasambita na ang kooperatiba. Nasa 50,000 pesos na danyos na irehistro sa nangyaring kasulo sa sarong apartment sa syudad ni Naga, Kansudma. Uyan report ni Don Jimenez.
Pigkakarkulong nasa 50 mil pesos ang danyos na pigwalat kan kasulo sa sarong apartment kan suudma sa Naga City Subdivision Concepcion Pequeña, Naga City. Sigun kay Fire Inspector Paul Mendoza, City Fire Director kan BFP Naga, sangunyan padagos pa ang pigigibong investigasyon kan sa indang kabuhan, tanganing masusog kung ano talaga ang pigikanan kan kasulo. Alagad, sa storage area subuot na igwang mga nakatambak na bado, ang initial na pigihiling na pigikanan kaini. Sa ngayon, under investigation pa yung kaso natin, pero isa po sa tinitignan namin base po doon sa statement nung katiwala o yung katulong na duman po sa pinagmulan o doon sa first floor, igwasin dang ginagamit na heater. And baka daw, ito'y kanilang nakaligtaan. Nagpatanid man ang BFP sa publiko na maglikay asinsyertohon na mayong mga nakasaksak na appliances o napalsok ang piglutuan kung tapos ng gamiton, tanganing malikayan ang mga siring na insidente. Mientras tanto, istorya ni Sandy Lasa, saro sa mga nag-aarkila sa sarong unit ka nasulong apartment, nakuba na nasa nasubuot siya kan maabutan na nasusulo na nasambit na edifisyo. Si may-ari naman nag-promise na aayusin ka agad kaya nag-start na ngunyan. So mahalat lang kasi ini talagang ginagamit siya for parang office ko, bako man taga siyang staran. Nadanyaran man subuotan sa iyang mga gamit. Alagad pasalamat na sana ini na mayong nadamay na isa-isay man sa mga naka-star sa nasambitan ng lugar. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Malabo na tubig, reklamo kan mga residente sa sarong barangay sa siyudad nin Legazpi. Pigkukonstruhir na bagong tinampo, pigtutukdong rason kan mga residente. Uyan report. Reklamo ngunyan kan mga residente kan barangay Binavista sa siyudad nin Legazpi. Ang pirangal daw ng malabo na mulos kan tubig sa saindang lugar. Ang pigtutukdong rason, iyo ang road opening project kan DPWH sa langkaw na partigan sa indang barangay na mabukas nindalan palaog sa probinsya nin Sorsogon. Sigun kipunong barangay Esther Ardales, aral daw siyang pigbibisita kan sa indang konstituentes nga ni sanang reklamo sa barangay ang problema sa tubig dalan nga ning bisitahon ninda ang water source. As inadiskubring talagang malaboy ang tubig gikan sa proyekto kan DPWH. Ang sailing ko po, gardain ninda tinawan ki feasibility study itong kung ano nang maaapektahan. Dahil man kami nagreklamo kung maringaning may project sa barangay. Kaso lang, aron kayo nang naapektan ang mga residente, siyempre gigibuhan ng paraan. 90% subot kan mga residensya sa saindang barangay ang apektado. As in sa presente, ginagamit din daan lumang water source na nakakataon ng limitadong supply ng tubig. Sa presente, kadaklan kan sa indang mga residente, nakikisak doon ng tubig pang inom, pang karigos as in panlabas sa luwas kan barangay hall. Kinaulay naman subot ninda ang project engineer, alagad. Para man daki magiginibong midyos, talagang daiman, magigibuhan na ano. Hagad ngunyan kan barangay sa Legazpi City LGU na mapadaran sindanin mga tubo na magagamit sa pagdistribuir kan tubig gikan sa saindang lumang water source. Mientras tanto, nagsayuma muna na magpaluwas din pahayag ang DPWH Second Engineering Office, alagad mabisita muna subot sinda sa lugar, tanganing mag-inspeksyon as in aramon kung ano ang posibleng solusyon. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Presyo kan mga produktong pang Noche Buena nagpunang maglangkaw. Uyan report ni Rosy Nieva. Como parte kang preparasyon sa papaaboto na holiday season, mahigot naman ang pigigibong mga monitoring kan Department of Trade and Industry. Urog na sa mga establishmento na nag-uuprisir ni mga produkto para ngunya na kapaskuhan. Apuera digdi, nagpapadagos man subot ang pagbabantay kan ahensya sa presyo kan mga basic and prime commodities. Urog na ang mga Noche Buena products kung sain, aminado ang ahensya na igwa na talagang mga paglangkaw sa presyo. Alagad sigun ki Juni Mora, Division Chief kan Consumer Protection Division, 2019 pasubuot ang huring bulletin kan SRP kung kaya pighahalat paninda na ibaba ang bagong bulletin gikan sa National Office huli sa mga pagbabago sa presyo. So from 2019 up to this time, dakulo na pong produkto or dakulo na actually ning factors na ka-contribute kang paghalangkaw kang presyo. Sa ibong nalado, maski ang mga negosyante sa siyudad ni Naga, aminado man na dakol na talaga ang piglangkaw kan presyo kan mga produkto na sa indang pigbabakal as in pigtitinda.
halos lahat na product tumaas. Kaya syempre kami, dahil may man ma i-down kasi lugi kami. Siyempre po, affected po. Lalo nangin, piso-piso lang din siya po. Siyempre affected po talaga marami. Sa Muya, medyo affected. Pero kang mga nakaagi, mas maray-maringon niya. Enot digdi, apwara sa mga basic and prime commodities, nagkaigwa naman ng inspeksyon ang DTI as inibapang ahensya kang gobyerno sa siyudad ni Naga, kung sain, nagkapirang mga negosyante ang nasita huli sa pagbalgar subuot sa mga nagkapirang panundon urug na pag-abot sa mga Christmas lights. Kaibanan si Carlo Abonita, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Nasa 340 mil pesos na kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa sarong estudyante na pikukonsiderar na high value target sa probinsya ng Catanduanes. Inya sinibapang bareta dapit sa mga nag-iimbelto sa pinapangalat na bulong. Aramo sa report ni Jessica Kalinog. Arestado ang 21 anyos na estudyante sa Vera Catanduanes, makalihis makuanan ni nasa labi 340,000 pesos na kantidad ng illegal na droga. Sa Ginibong Baybast Operation Canpideya asin kapulisan sa Barangay Palnab del Sur Canasambit na Banuaan, na-recover sa sospechado ang nasa 50 gramo kan pigtutubudang shabu na nagkakantidad ng 340,000 pesos asin sarong sachet nin marijuana na nagkakantidad ng 1,200 pesos. Sigun sa Pideya Catanduanes, ang nasambit na persona sarong high value target drug personality sa probinsya. Sa ngunyan, nagdetener na sa kustodiya kan mga otoridad ang suspect para sa maninigong disposisyon. Sa Calabanga, Camarines Sur naman, arestado ang sarong 45 anyos na lalaki na imbuelto sa illegal na droga sa isinagibong Baybast Operation kan mga otoridad. Kung sa inakumpiskar ang duwang sachet nin marijuana asin 13 gramo kan pigtutubudang shabu na kinakarkulong nasa 89,000 pesos ang kabilog ang kantidad. Binisto ang suspechado na si Renante Bulawan, residente kan Barangay Sabang sa parehong Banuaan, nakabali sa drugs watchlist kan probinsya kan Camarines Sur. Apuera sa illegal na droga, nakuaman sa suspect ang sarong 500 pesos asin iba pang drug paraphernalia. Sa Pasakaw, Camarines Sur naman, arestado ang sarong 50 anyos na persona huli sa illegal na droga. Sa pinagsarong operasyon kan Maritime Police asin Pasakaw MPS, na-recover sa suspect ang 7 sachet and pigtutubudang shabu na kinakalkulong nasa 4,000 pesos ang kantidad. Sarong pang sachet asin 500 pesos na Baybast money. Sa presente, nasa kustudiyan na kan Pasakaw MPS ang suspect para sa maninigong disposisyon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Nagkapirang pigtalbong na bala nin badil na pigtutubudang pagsasadirikan makawalang grupo ang na-recover kan otoridad sa Bulan, Sorsogon. Sigun sa pulisya, sarong residente kan Purok Dilis, Barangay San Rafael, Canasambit na Banuaan ang nag-report sa sainda dapit sa subot kaduda-dudang pagkalot nin daga asin pagtalbong kan pirang kalalakihan sa saindang lugar na subot mga miyembro kan New People's Army. Tulos man nin pigrespondihan kan operatiba, kung sa'y nadiskubre ang 695 mga balakan caliber 5.56mm na badil. Sa presente, nasa kustudiya na inikan Bulan MPS. Labi man ang pasasalamat ni Police Brigadier General Jonel Estomo, PNP Bicol Director, sa magayon na koordinasyon kan publiko sa gobyerno. In kaso kaya da initulos nadiskubre, posible ning gamiton kan makawalang grupo sa saindang insurhensya kung sa'y pwedeng may madamay na sibilyan. Pirang motorista reklamo ang subot bakong purong gasolina na nagkausa din pagkaraot kan sa indang mga motorsiklo. Uyan report ni Rosie Nieva. Duwang simana nang haros tayo subot kaya nun kan pwersa kan mga mekaniko sa talyer na ini sa Barangay Kararaya, Naga City ang pagirahaya kan mga motor na pigdadara sa inda. Ang sa inda kayang shop, pigruso kan maabot sa 30 motorista nga mapairahay kan sa indang motor. Sigon Kitanoya, may sadiri ka na sa bita ng talyer, haros parareho subuot ang problema sa balbula asin spark plug na pigpapairahay sa inda. Asin huli sa biglaan na pagdakolkan sa indang kliyente, kinakaipuhan niyang magdugang ng taong makakatabang sa indang operasyon sa shop. Sa ano po ito sa gasolina, may siguro nahaluan siya ng ibang diesel or gayaan. Sa ano po, sa card na ano siya. Kumbaga na sisulatan sa mga labot-labot, mga araga yun. Tapos si Balbula, minsan, si ano, garo may plastic, garo may
natutunan sa lawta. Sarong sa mga nagdayo sa shop ni Tanoy, ang motoristang si Edmond Dolora. Webis pa lang po, na-route na siya, nabanggi. Narisa ako na po na iba na ang tanog niya, nagpupugak-pugak na balyado, tapos siging puro pundo. Parehong problema man sa motor ang na-experiensyahan kan motoristang si Michael A. Padua. Istorya ni Michael, bigla na sa nasubuot nagpundo ang sa iyang motor sa may parte kan barangay Balatas samantang nagbabiyahe siya papuli sa saindang residensya sa Pakola. Kaya pigtulod na sana niya subuot ini pasiling sa pinakaharaning talyer sa Balatas. Tiburo kasang ko si expired plug, may talaga pag kinikik may dahil siya nag-handle. Pighihiling nindang rason sa mga nangyaring pagkaraot, iyo ang gasolinang pigkarga sa saindang mga motorsiklo gikan sa sarong gasolinahan na nag-uoprisir subuot nin hababang presyo ng petrolyo. Sinda Edmond asin Michael, haloy na subuot na nagpapakarga ng gasolina sa nasambitan ng gasoline station sa barangay San Felipe, Naga City, kaya tiwala man subuot sinda na marhay ang klaseng ini. Alagad, ngunyan sa nasubuot ni na-experyensyahan ang siring na insidente. Ano po, dapat po kaya araw kan pinapakarayan ninda, chinecheck ninda ang bago ninda ipabakal sa consumer. Tanganing, dahil man po maapektuhan, lalo na po itong ang abala po, lalo na kang banggi. Mientras tanto, sa itinaong pahayag kan manhamiento kan imbultong gasolinahan na nagsayuman ang mag-atubang pa sa kamera, mag-report na sinda sa barangay dapit sa insidente. Asin pigpapa-imbestigara naman subuot ninda kung ano talaga ang naging problema. Pig-share to maninda na bukas subuot ang sindang opisina sa pag-akomodar kan mga nagre-reklamong kliyente. Asin nakaandam sinda na magtaon ni asistensya sa abot kan sindang makakaya. Kaibanan si Carlo Abonita, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Sa katakod na bareta, Naga City LGU naguhurot sa Department of Energy na magkundusir ng inspeksyon as in calibration sa mga gasolinahan sa syudad. Guyan report ni Don Jimenez. Nagsurat na subuot ang lokal na gobyerno kan syudad ni Naga si Department of Energy tanganing hagado na magkundusir ng inspeksyon as in calibration sa gabos ng mga gasoline station sa syudad. Sigun kay Councilor Jose Perez, Executive Director kan Naga City Price Monitoring and Coordinating Council, ang DOE ang solamenteng igwanin jurisdiction urug na kung pag-uurulayan ang gasolina. Aron po kaya nindo ining manood sa gasolina nasa jurisdiction ini kang Department of Energy. Mayo po kaming jurisdiction di ang NCPC, ang Local Price Monitoring Council can only move kung may representante silang pigpadara. Enot digdi nakaabot naman subot sa kaaraman kan LGU ang reklamo kan mga motorista makalis na maraot ang saindang mga motorsiklo kan magpagasolina sa sarong gasolinahan sa syudad na pigtutubudang nahaluan subuot nin ibang kemikal. I don't know kung ano ang extent, baka isolated case o ano. Pero just the same, because of that news, nagkaigwana po ng fear sa mga commuters. Sa ngunya, naglalaom ang konsihal na tulos na masisimbagan kan DOE ang sa indang kahagadan. Mientras tanto, nag-report naman subuot ang manamiento kan imbeltong gasolinahan sa DTI. Sa ngunyan, mayo pang pahayagan na sambit na ahensya sa gigibuhon manalakdang, alagad padagos ining kukuanan ng komento kan GMA News Team. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Sarong pampublikong eskwelahan sa Banuaan in San Jose, Camarines Sur, nilaog nin parahabon. Maabot sa 27,000 pesos na kantidad nin kagamitan, nalalay kanday pa nabibistong suspetsyado. Uyan report ni Jessica Kalinog. Rangkado na ang mga lakan pintuan kanduwang classroom as in reading hub na inikan kamagong elementary school sa Banuaan in San Jose, Camarines Sur, kan maabutan kan mga personahe kan eskwelahan pasado alas 6 nin pagkaaga, kan Nobyembre 15. Istorya ni Mary Grace Presnilla, property custodian asin maestra sa nasambitan ng eskwelahan. Pigpakisuyuan niya ang sa iyang agom na bukaan ang sa iyang classroom mantang nagpipreparar pa siya palaog sa eskwelahan. Alagad na kubanan subuot siya kantulos na magbalik ang sa iyang agom para ibareta sa iya na nahaabunan ang sa indang eskwelahan. Pag ano po, pag sabi ka so, agom ko na, dengay ako naghambog, grabe po si kabako. Talagang grabe so, nervous ko.
Tapos iyon na po nga ito, dali-dali ako nagkarigos, tapos nagdigbi na ako. Kabali sa mga nalalay ang LED TV, duwang speaker, asin saro pang LED TV sa reading hub. Magin ang mga bagong kortina digdi, dahil man pinalampas kan para hapon. Kung sa inkinakarkulong maabot sa 27,490 pesos ang kantidad, kan gabos na nawara sa eskwelahan. For pa po iyan, ma, may mga nababasa naman po ako sa Facebook na itong mga school po nga ni na pigraralaog. Pero mayo po sa isip ko na ano na maano digdita. Sabi ko po nga ni iyan iyaon po sa highway, tapos iyo po talaga ang anong purpose mi kang ilaw. Mientras tanto, sigun man kikagawad Ramon Chokson kan Barangay Kamagong, pasado alas 2 nin maagahon subuot kan Nobyembre 15, kan may madangogan sa iyang agom na tanog kan motor na naguntok sa tangod kan sa indang harong. Alagad ko mo na sa gilid kan tinampo, piguna subot ninda na ordinaryong motorista sa naini na nag-agi. Ang sakuyang ayam pag may tao, minabaratok yan. O kambanggin to garo, dahil nga yung nagbatok ang ayam na yan. Kaya, dahil saan na ako nagmali siya. Katakod kay ni, mas papahiguton pa subot kan barangay ang saindang pagpatrolya tuyong banggi, nganing may veteran na mauturo ang siring na insidente. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad dapit sa insidente, mantang pigahanap pa ang persona sa likod kan krimen. Riparo manggaray kan sa indan mga kwenta, aram mo ngunyang masakit ang buhay ngunyan. Ta, medyo turuting-ating baga. Kaya pagiramdam ko sa indan, magtaga-monitor manggaray ka mo. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Arestado ang sarong padre di pamilya makaliis na ireklamo kan mismong agum kaini huli sa subot panlulugo sa sayang minor de edad na aki. Napag-araman na naaktuan subot kan agum kaini ang pagigibong pangmumulestya kan o pagigibong pangmumulestya kan ama sa sayindang aki mantang nagtuga man ang sarong pang minor de edad na piglulugusan man subot kaini. Huli kaini tulos man na nagreport sa mga otoridad ang agum na nagresulta para madakop ang suspek. Mientras tanto, sarupang persona ang inaresto man kan mga otoridad na nahampang sa kaparehong kaso sa nasambitan ng banwaan. Sangunya nagtitinir na sa kustudiya kan mga otoridad ang nasambitan ng mga suspetsyado para sa maninigong disposisyon. Presyo kan face shields, nagbababa na katakod kan pinaluwas na direktiba kan gobyerno na dainaini rekisito. Uyan report ni Cha Olivares. Bagsak presyo ng unya na semana ang face shield sa merkado. Ini makalihis na aprobaran ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon kang IATF na dainang mandatory ang pagsulod ng face shield sa mga lugar na nasa irarong kang alert level 3 pababa. Marurumduman na ang paggamit ng face shield sa luwas kang residensya maging sa mga pampublikong lunadan, mandato na puon ka nakalihis na taon huli sa pandemya. Alagat huli sa bagong polisiya na mamatian na kanpirang paratsyenda ang subuot pagkalugi kung sain 20 hasta 25 pesos na sana ang face shield na kung dati nag-aabot sa 60 hasta 70 pesos. Ta, since may nagbabakal pa man nga ni, bad maubos pa man. Mm-mm. Paano kung mayo na magbabakal? Ang higit mo sa face shield? Mayo po, stock na lang siya. Mayo kita magiginay, bubagsak presyo. Kung ano, sasarayo na sana. Kaipuhan lang. Siguro ano ang pabakal naman yan? 20. Opo, bagsak presyo na kasi wala nang bumibili. Ay, nauubos the cool na mga nasa 60. Yeah, mabenta pa magkataan face shield. Ngunyan, garo naglilima-lima na lang. Tama naman nagagamit. Dahil no, ma naman kayo nagbabakal. Kadak lang pa nga may mga stock pa. Oo. Oo, face mask. Oo. Matatandaan na pigre-recommendar na sana kang gobyerno nasyonal ang paggamit kang face shield sa 3 Cs o close crowded spaces as in close contacts. Mientras tanto, para man sa mga nasa alert level 4, nasa desisyon na kan LGUs as in pribadong establishmento ang pagpapadagos o pagtanggal kan siring na polisiya. Mantang ini nagtitinirman na mandatory sa mga lugar na nasa irarong kang alert level 5 o granular lockdowns. Shariza Olivares, Balitang Bicolandia. Padagos pa ang paglangkaw ka numero kan mga tinatamaan kan COVID-19. Sa Pilipinas, nakatala nindugang na 1,190 na kaso ka nasambit na helang. Mantang base sa pinakauring datos kan DOH-CHD Bicol, sa 83 na naitala na bagong kaso, 27 ang gikan sa Catanduanes. Uyan report. Sa datos kan Department of Health, nakapagrehistro na ang Pilipinas nin kabilugang 2,820,494 COVID-19 cases. Nasa 2,750,531 ang nakarecover na, mantang 46,170 naman ang mga binawian in buhay.
Sa Region 4A, nagpakol na sa 494,639 ang kabilugang kaso, 485,964 ang mga nakarecover na, mantang 5,404 naman ang mga nagadaan. Para sa Region 4B, igwanan ng kabilugang 37,165 cases, 35,362 ang mga nakarecover na, as in 868 naman ang mga nagadaan. Mientras tanto, sa Bicol Region naman, 46,320 na ang kabilugang kaso, 38,790 ang recoveries, mantang 1,634 ang mga binawian in buhay. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Saro sa highlights, asin pigan tabayanan kan kadaklan sa Part 2 kan Limitless sa musical trilogy, iyon piano scene sa saro sa mga malaparaisong dagat sa isla kan Sikihor. Solo na nag-perform si Asia's Limitless star Julian San Jose kan sa iyang special favorite song, mantang nagpipiano, mantang nakasulot nin Red Long Gown. Dakola na curious sa mga behind the scenes story tanganing mabilog asin magibo ang pig-aantabayan ng scene. Sabi nila, huwag kang magturo. Huwag kang maglalagi sa madilim. Huwag kang mag-iingay. Sabi nila, mas masaya pag may kasama. Tumalon ka, sumayaw ka, ilabas mo lang. Huwag kang matakot. Ini asin dakol pang pasabog na mga tanawon ang pigpreparar gikan sa isla kan Sikihor sa Part 2 kan Limitless, ang musical trilogy ngunyang Sabado na, Nobyembre 20. Asin para sa mga gustong magbakalpanin tickets tanganing madalan ang piano scene, magbisita na sana sa www.gmanetwork.com/synergy. Mga kapuso, 38 aldaw na sana, Pasko na! Madadala ng episode na ini sa sinibapang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, at siniklik ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta, hali sa manibaybang rehiyon. Ninulita sa GMA Regional TV, local news matters. At sinyan ang pinakadakula sin mainit na bareta sa Kabikolan. Diyos mabalo sa saidong pagantabay pati na sa mga kapuso niya itong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.